Jadi kemarin mau apa? Ya? Mau kemari. Mami Nih, cerita, Tante. cerita, cerita. Ada keperlu apa? Berhubung suami saya itu orang terkaya di Ambon. Uang paling banyak. Uangnya paling banyak, dia memberikan saya tanah di Ngomongnya Jakarta. pelan-pelan aja, takut palanya gelinding. Ini kalau gitar suaranya di sini nih. Oh, di situ tuh. Dia Tante memberikan punya nama saya siapa? tanah. Hah? Dia memberikan saya tanah di sini. Saya mau pindah ke Jakarta, saya mau bikin kafe. Betul. Kafe. Kafe. Hadiah buat mami tercinta. Main band minum, mati kering lo nggak minum. Lagi asik nih, lagi asik. Hei. Ah, hey. Musik udah enak. Bonggok bakul datang. Lo. Wah, lo main bass gila. Coba megang, lo megang bass bagaimana tadi lo? Nggak ada begini, begini. Nggak ada gitu aja. Kayak orang gendong orok. Ya Ini memang nih. begitu. Wah, Apa-apa, begini lo. Tapi dia pengerjaan juga kok. Aduh. Muka lu Komeng. tuh kotor, banyak debu muka lu. Minum, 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 minum. Papa, papa penuh pengertian deh. Coba nih. Yang putih, komeng. Putih. Nih gue. Ini lo nih. Mama kasih minum. Ini beneran. iya dong. Bisa diminum beneran kan? Boleh, boleh, minum, minum. Minum. Saib. Enak bang, enak, enak. Kenapa? Gua tetein jago lu. Kenapa? Kok nggak ada isinya sih? Komeng kan orang bener. Pungki orang bener, lu kan orang jadi-jadian. Mesti jadi-jadian juga itu aneh. Enak aja. Masa gelas lo cat begitu? Dia juga kan orang. Siapa orang? Dia. Yang ngakuin dia orang siapa, Komeng? Ya, siapa? Yang ngakuin dia orang siapa? KTP-nya gambar apa? KTP-nya gambar pagar. Orang dari mana? Ini adalah Pongki. Lo kenal? Bentar, bentar. Apa sih? Lu maunya apa sih? Hmm? Nggak mau apa? Lu mau apa sih? Lu pikir gua nggak bisa berantem? Udah lah, Ma. Ayo berantem sama gua. Ma, udah, Ma. Ma, kita pulang aja, Ma. Udah lah, Ma. Tidak ngakuin mama ya. Mahmud. Mama. Rotinya makan lu. Nggak. Nih, katanya lo mau nanya tentang soal Pongki. musik. Pengalaman lu di musik gimana? Gua kan hari-hari gua cuma di dapur doang nih. Ah. Sekali-kali kasih tahu gua grip, suara vokal, apa segala macam teknik nyanyi. Kasih Pernah tahu ditawarin nyanyi? gua. Gua sering banget. Di mana? Macem-macem. Oh. Di mana aja gua nyanyi. Oh. Gua nyanyi. Yang di Pun Kapuk lu yang nyanyi kemarin? Bukan? Yang di mana? Yang di Pun Kapuk? Yang pakai baju Yang belang. backing vokalnya kuntilanak? Maksud lu yang pakai baju belang? Eh. Bukan gua tuh. Siapa? Toke. Oh, toke. Pongki, apa Kalau mau belajar nyanyi, mereka juga bisa ajarin cara nyanyi yang baik dan benar. Lu sih ngelatih aja ngelatih beruang lu. Enak Nggak aja. pantas dia ngajar nyanyi. Dia mana pantas. Nyanyi itu bukan cuma suara aja loh. Bentuk mulut juga ya Mas Pongki ya. Ya, coba, coba, coba. Coba tunjukin. Ya, yang lain mulut. Oh, bentuk apa? Bentuk apa? Makan bangke lu ya bau banget. Bang ayo dong. Gimana gimana? Coba, coba berdua nih. Misalnya aku. Kan dikit beda-beda kan. Ini jangan Dia nggak bakalan bisa. ini jangan kata gue nih, anak kecil juga sawan. Eh. Ya, aku apa? Aku gelepak. Aku apa lu? Lu nggak bisa? Pongki, Pongki aja deh. Hah? Pongki yang ngajarin. Ini enak ya kumisnya kalau ditulis welcome. Pak, Aduh, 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 aduh. Siapa nih? Tante. Halo. Maaf ya menumpang tanya. Iya. Komeng mana ya? Komeng, komeng. Yang namanya komeng mana? Komeng. Oh, Komeng ya. Lu kok jadi ada kumisnya sih lu? Yang menang komeng Ini bagian ini. Ini beta datang kemarin nih. Nah, yang komeng. Komeng. Ini nih, ini. Coba jadi panci. Saya di. Jangan beta sembarangan. Saya komeng. Beta orang kaya. Penghinaan ini. Ini kata orang serius nih. Beta mau cari beta punya mami punya keponakan. Ini kita tebak. Ini pasti lidahnya dari seng nih. Jangan menghina Bapak ada suami orang ya. jangan diajarin bapaknya lagi gede. Main masuk TV. Iya. Ini begini. Beta mau cari beta punya mami punya keponakan namanya Komeng. Mana yang namanya Komeng cuci tangan? Komeng. Ini kebanyakan makan akar duku nih ngomongnya begini nih. Meng, ngaku, Meng. Komeng, komeng, Ngaku, komeng. Meng. Meng, ngaku aja. Ini Komeng. Ya. Komeng sebesar ya. Hebat, hebat, hebat. Beta ingat sekali. Dulu waktu kecil mandinya pakai air garam nih. Putih ini putih. Sayangku, cintaku, Iya, Mami, apa, tolong ya jangan langsung peluk-peluk. Ini anak nih kurang ajar, dia waktu kita kawin nggak datang. Saya kawin nggak bakalan datang, pasti malu ntar. Bukan begitu. Kalau nikah saya datang. Iyo, kenapa? Alasan kenapa? Bicara kenapa? Saya nggak bisa waktu itu. Kenapa? Operasi kelaminnya Diki di Singapura. Jadi nggak bisa datang. Terus sekarang Maya mana? Maya lagi ke Malaysia. Kan ada perlombaan senam. Perlombaan senam. Oh, ke luar Iya. negeri, luar negeri. Iya. Hebat ya. Bu, bu, datang kemari cari siapa? Ya main. Oh, gitu ada Jangan namanya. menghina. Ini suami saya ini orang terkaya di Ambon. Tahu Ambon? Saya tahu tante. Tahu? Tahu. Tante, Jadi siapa kemarin lu? mau Tante apa? lu. Ya? Mau kemari. Mami Nih, cerita, Tante. cerita. Ada keperlu apa? Berhubung suami saya itu orang terkaya di Ambon. Uang paling banyak. Uangnya paling banyak, dia memberikan saya tanah di Ngomongnya Jakarta. pelan-pelan aja takut palanya gelinding. Ini kalau gitar suaranya di sini nih. Oh, di situ tuh. Dia Tante punya memberikan nama saya siapa? tanah. Hah? Dia memberikan saya tanah di sini. Saya mau pindah ke Jakarta, saya mau bikin kafe. Betul. Kafe. Kafe. Hadiah buat mami tercinta. Bayar duit. Bayar duit. Iya, beta punya uang 7 turunan, 7 tanjakan, 7 posisi tidur, seng habis-habis. Banyak. Ya iya, saya nggak habis-habis. Orang sengnya di pantek. Maksudnya banyak. Ada keperlu. Pokoknya sekarang yang saya butuhkan nih, kenapa saya mencari Komeng? Komeng karena sudah lama di Jakarta dan Iya. teman-temannya tentu tahu di mana orang pintar Betul. Oh, banyak di sekolahan. Bukan yang bisa meramal. paranormal. Paranormal. Oh, dukun. Iya. Dukun. Iya. Ya, saya tahu. Siapa sih? Cariin. Paranormal, paranormal. Cariin. Kalau saya tidak suka paranormal. No, minta cari sama dia. Ayo tolong carikan saya paranormal. Carinya jangan keluar. Saya dengar ada yang bagus. Iya, siapa? Carinya jangan Pokoknya beta keluar, bayar. Tante. Ya, kok Ini angkat. Waduh, roti buaya tidur. Aduh, ini orang kagak dicakepnya jelek banget. Habis beli baju artis, artis lagi pakai baju gue tarik-tarik. Gue bayarin kurang 1 kancing. Jarum ada, benang ada, kancing nih. Ini. Wah. Pas dapet kancing. Bau bangke. Makan sampah kali ini orang nih. Apalagi nih? Benang. Wah. Pas. Kancing benang, udah tinggal beli lagi. Ih, mulut kayak konveksi. Pas. Wah, kaget lihat orang ganteng. Enggak, saya kirain si buta dari sononya. Si buta dari sononya. Jangan suka ngatain orang. Ini tahun baru. Dasar doer. Iya, ngatain. Hebat lu bener-bener lu. Gue perlu kancing, gue perlu benang. Lu bisa keluar. Bisa. Jangan-jangan lu punya indera keenam. Gua nggak indera keenam lagi. Indera apa? Indra Lesmana. Hebat bener. Ini kata orang, maaf nih ya. Ini kata orang sionya sio lu kan. Ini menurut kalender Cina. Heeh. Sekarang ini adalah tahun anjing api. Oh. Iya nggak, Jing? Nggak. Ngomongnya yang enak gimana? Menurut? Menurut kalender Cina, Hah? sekarang ini tahun anjing api. Iya nggak, Jing? Asal Ih, gue peramal, Iya, mantan peramal gue. Hah? Iya, gue mantan peramal. Lu nggak pantas mantan peramal, lu mantan siluman. Ya, siluman. Muka lu kayak siluman babi ngepet. Temennya tuyul dong lo. Coba ramal. Gue ramal lo. Lo kayaknya gampang dirayu orangnya. Iya, memang gue gampang dirayu sama wanita terutama. Dan di samping gampang dirayu, lo gampang ditipu. Bener, gue gampang ditipu. Sama wanita juga kan? Bapak gue. Iya, bapak lo tukang tipu juga. Coba ramal. Ih, kalau ini mah. Waduh, ada yang tumpah lewat. Iya, pakai nyender. Jadi jelas kelihatannya. Ini pentungan sama ukuran badan kayaknya panjangan pentungan ya. Ya, begitulah, kecil orangnya, pentungannya gede. Kalau kena pentungan saya, ngos-ngosan. Saya percaya, saya Iya, iya. Ini Saya ada cewek. perlu sama kamu. Cewek cakep banget. Kayak bidadari turun berok. Turun berok. Berok, berok gua sendiri. Bibir lo turusin. Bibir lo juga turun berok. Pijet kayak biar naik ke atas. Mbak, mbak, mbak. Buset. Ah, Apa, Mas? Kulitnya bening, kayak Iya. kaca akuarium. Iya, dia mah kulitnya bening. Lu mah kulitnya kotor. Mending gua kulitnya Mbak, bening. semua lewat dulu. Kurang ajar lo. Lo injek-injek dagangan gue lo. Wah, dagangan gue nih. Lo injek-injek. Ya. Itu ada yang manusia kayak begitu, Iya, keningnya itu. mengkilap banget ya. Itu dulu. Oh, oh. Ah, ada perlu apa nih? Ini, aku mau cari majalah ramalan. Ramalan? Iya. Ada ramalan. Ramalan cuaca? Bukan, ramalan beneran. Ramalan. Oh, urusan ramal sama saya jagonya. Bisa. Coba Bisa. kira-kira jodohku nanti seperti apa? Kamu berjodoh dengan seorang pengusaha media massa. Pengusaha media massa. Tajir dong kalau gitu. Mukanya. Mukanya, wah, top banget deh. Kulit. Kulitnya manis. Manis. Itu manis. Bibirnya? Bibirnya doer. Itu mah lu sendiri itu. Lu mah kalau dari jauh juga nggak perlu ya, sini juga udah nyampe. Udah lah, mana sini. Duitnya dong.